Irugitay daytoy a panagdaydayaw itinagan iti Dios Ama, iti Dios Anak, ken iti Dios Espiritu Santo. Amen. Itinagan ni Apo Jesus nembag nga agsapa tayo man amin akakabsat iti Apo. Today is the 4th Sunday in Advent. Kahit kulaing kablaawan iti tunggal may sakada kayo, iti naragsak nga panang celebrar iti panakaipasngay iti mangisalakan ken manubot tayo ni Apo Jesus. Katisaw ni Apo Diyos nga intay pagpampanunutan iti dayto nga Domingo, iso iti Gospel reading. Masarakan iti Gospel of Luke chapter 1 mangrugi iti verse 26 ket kasto iti mabasa. Iti may kanamabulan iti sikog ni Elizabeth imbawon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ni Galilea iti Eli a Nazaret. Naibaon ni Gabriel daytoy iti maysa abalasang a berhen a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose agtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang niya ang anghel kini Maria ket kinunana agragsak ka sika ana idumdumay ti patagna ti Apo addaken ka. Napalalo ti panakariribok ni Maria iti insao ti anghel ket pinampanunot na ti kay papananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana di kagbuteng Maria ta pinaraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto ipas ngay munto ti maysa lalaki ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinan to ti Apo nga ari akas ken ni David nga amana. Iturayan nanto ti itagnanayon dagiti kapututan ni Jacob ken dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano amaramid daytoy dinto may saka birhen. Umayto ken ka ti Espiritu insungbat ti anghel. Salinungan na kanto ti panakabalin ti kangatuan daytoy ti kapuna nasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo
ti ni kabagyam nga Elizabeth akong kunada a Lopez masikugen no mampay bakit unayan innem abulanan iti sikog na tawan ti saan akabalan ti Dios nga aramidan at tuyak nga di pantiapo kinuna ni Maria maaramid kuma kanyak akas insaom ket pinanawanan ti anghel. Absat ko iti apo no kitain tayo ito'y iso iti panangipakaam mo ni Berhen Anghel Gabriel iti maysa nga maipasngay nga manubot ken mangisalakan. Iso ti panakaipakaam mo iti uiyaay ni Apo Jesus iti daytoy alubong. Ti grasya ayat kental na ngagtaod ken ni Apo Dios iso ti madda ti tunggal maysa kada kayo. Manipod ita inggana tinggana. Amen. Siguro ado kadak tayo iti excited. Nya? Ado kadak tayo iti magagaran una yan. Tinaduma siguro mariribukan no apay. Bilangin tayo kat upat lang aldawan. Ha? Upat lang aturugan kung nga road. Paskuan. Ket anya dagiti danagan. Anya dagiti kumikuman ti pantsempo tayo. Ay ket ado nya nalabit kung pampanunutan tayo. Oy, anya nga ta dagiti taraon nga maisagana. Dagiti babasit nga bing nalabit pampanunutan da, excited da, kadagiti regalo nga awaten da. It's time for them to open gifts that they have been looking for a number of days already. Tangamin adda dagitoy iti sirok iti Christmas tree. When kakabsat ko iti apo, dagiti daduma, saan damit unay nga magagaran, taapay. Imbis nga, ti Paskwa kuma, ti panang celebrate kuma, iti Christmas ket reunion, big reunion. Panagsasabat, dagiti agkakabagyan, dayta saan nga mapasamak. Taapay, nagado, dagiti pakaringguran, pakadanagan, health protocols. Ado uray dito yung seminary, dagiti estudyante, awanan sa, uray may isa nga talaga nga kunan nga agawid. Idi before, weeks before daytoy, tanalpas ti klase mi idi kalman, agda kami iti Christmas break, ado dagiti agplantano nga agawid. But because of the health protocols, nga makwarantin ka no dumanong ka ilim, kastamot inton agsubli ka, they decided, uray haanan nga agawid. Huwag kakabsat ko iti apo. Everyone is excited. Tunggal maysa ay detay ko na magagaran una yan. Nga mang celebrar iti Christmas. Gamlaglagi tayo kuma. Santay kumaunay nga pakakumikuman, santay kumaunay nga magagaran, taamangan no iti panpanunutan tayo nga panang celebrar iti Paskwa, ket iti kinagpaisuanan na awan apulos iti pannakainaig, awan apulos iti connection na iti panagsagsagana tayo para iti daytoy iyaay ni Jesus. Taapay, padasin nyo nga panunutan, dagiti plano yung aramidan into the 24th or on the 25th of this month. At dakadi nga na iragpin, at dakadi nga na iraman ni Apo Jesus. Isu kadi iti kapapatgan nga paset iti selebrasyon tayo iti Paskwa. Absat ko iti Apo, diya ko nagtatay, dahito teksto tayo, saritain na iti panangipakaam mo, panangi-announce, iti anghel, iti agbalin wenno mangipasngay, iti manubot, iti mangisalakan. Kunana, iti teksto tayo nga napan ni anghel, na ibaon ni Gabriel, iti maysa nga berhen nga babae, ket sadyay na ipakaam mo. Si asino aya ngamin, daytoy sumangpet. Si asino aya, daytoy padpadaanan tayo nga in-announce ni Angel Gabriel, nga umay, may ipasngay ken ni Berhen Maria. Umunay ti amin, kuna na ti teksto tayo, nga iso ti anak ni Maria. Ni Maria, no laglagipan tayo, akat ordinary person, may isa nga tao, kahit nangarod nga sa uwan, nga ti na maipasngay ken kuana, ket may isa nga pudpud no nga tao. Nga ni Apo Jesus, ket iso daytoy napatag, nga umay, nga urayan tayo. Ket nang nangro na iti amin, iso may nga tao, kas kada tayo at daan iti lasag,
ket umay tapno isalakan ken subuten na iti tunggal maysa kada tayo. No apay nga kunak daytoy tangamin no kitain tay tinasantuan na surat Luke 1:31 ipakaammo na nga daytoy nga maisalaka mayanak iti maysa nga berhen ket mapanaganan to iti Jesus. Ket daytoy Jesus, it is a common Hebrew name iti tiempo ni Apo Jesus. Ket anya ti kahit nga sa wen daytoy Jesus, the Lord saves. Kahit nga sa wen ti Apo mangisalakan. So the name Jesus nga naipasngay mayanak ken ni Maria a maysa nga berhen ket isu gayam iti mangisalakan. Isu iti manubot. He is our Savior. He is our Redeemer. Umuna ay may kadwa nga makitak ditoy no kitain tayo ti verse 35 sa uwen na pay nga daytoy na ipakaammo nga maipasngay ken Berhen Maria ket anak iti Dios. Ano anak iti Dios? Anya ti kahit nga sa uwan dayta. Ni Jesus masapol nga isu ket pudno nga rudmet a Dios tapno iti kasta kabailan na nga tungpalan ti amin nga paganurutan iti linteg. Ket daytoy nga panangtungpal na maibilang met nga kinalinteg panangtungpal iti tunggal maysa kada tayo. So, Jesus himself is true man, Jesus himself is true God. Hanlain nga dayjay. Kunana pa iti teksto tayo na maawagan to iti na indaklan that he will be great and isu iti anak iti kangatuan. Verse 32. Kahit nga sa wan ni Jesus, ti umay nga naipakaammo ni Gabriel ken ni Berhen Maria nga maipasngay na ket may sagayam nga naindaklan. Natanok nang nangrunay iti amin umay ket aramidan na iti nakaibaunan na, ti misyon na nga awan pagkurangan na. When babaen iti panagtungpal na, iti linteg, babaen iti ipapatay na, anya iti napasamak, naluktan nga rod iti ruangan, naluktan na iti dalan, para kadagiti napukaw nga anak ni Apo Dios ket dakayo ken ti siak mabalin tayo aminen iti agsubli iti Apo nga pinanawan tayo iti Apo nga saan tayo nga kayat a makibiyang iti biyag tayo gapu kadagiti basbasol iti tunggal maysa kada tayo. When ni Apo Jesus isu iti naindaklan, isu iti katanukan kadagiti amin nga naisalakan, kadagiti amin nga nagtalek ken namati ken kuana akas manubot ken mangisalakan. Hala nga dayjay iti may sapay nga makitak ditoy daytoy padpadaanan tayo nga naipakaammo nga may pasngay iti maysa nga berhen ket isu maysa nga ari. Isu iti agturay. Ti panagturay na hanlaeng nga iti daytoy nga biag no dikit di kunana agturay iti agnanayon. Isu iti ti ari, isu ti mangted iti salaknib. Isu iti mangted kadagiti kasapulan dagiti tattao nga iturayan na. Kasta iti inaramid Apo Jesus. Kasta ti inaramid daytoy na ipakaammo nga maipasngay iti maysa nga berhen. Imay tapno agari iti puspuso iti tunggal maysa kada tayo. Kasano nga umay? Tapno iti kasta ket makasagana tayo. Kasano aya iti iyaay ti Apo. Dayta nga impakaammo ni Anghel Gabriel ken ni Berhen Maria. Tapno ti kasta ket santay kumanga datay malipatan wenno maliwayan ket mamis tayo iti iyaay na. When umuna iti amin naipakaammo ken ni Berhen Maria. Binisita ti maysa nga anghel ni Maria ket naipakaammo ken kuana. Imay nga rod ni Apo Jesus. Idi naipasngay isuna ken Berhen Maria iti maysa nga kulluong in a manger. He was born in a manger. Today, He comes. Ni Apo Jesus, daytoy nga manubot ken mangisalakan nga naipasngay ken Berhen Maria, umay matlaeng iti tunggal maysa kada tayo. Kasano? Babaen iti sa una.
no dinggen tayo ti pan nakaikasaba, pan nakaipakaammo iti naimbag nga damag ti ebanghelyo ni Apo Jesus umumay ti tunggal may sa kada tayo. Naawatan tayo ti sakramento. Ti pudno nga bagi ken dara na nga nang para iti pan nakapakawandag iti basbasol tayo. Ni Apo Jesus imay kada tayo kadwan na idi maladaga tayo pailaeng ket imay ni Apo Jesus kada tayo babaen iti pan nakabunyag tayo. Ket dadjay na ikawas kada tayo ti kinalintag ni Kristo. When kakabsat ko iti Apo, umay ni Apo Jesus kadagiti puso nga naisagana, kadagiti bibiyag nga naisagana para iti panagtaeng na. When kakabsat ko iti Apo, umuneg iti puso ti tunggal may sa kada tayo. Ngem daytoy nga Apo Dios, daytoy nga Apo Jesus amanubot ken mangisalakan tayo saan na kayat nga da iti kadwana iti uneg ti puso ti tunggal may sa kada tayo nang nangruna saan na nga kayat nga da dagiti saan nga nadalos dagiti narugit kina managbasol nga adda iti puso tayo ket makipagtaeng kenkwana. Anya nga rod ti maramid isumat laing iti mga ramid iti pamuspusan ti Dios babaen iti panangitpaay na ti pudno nga bagi kandara na kada tayo babaen iti papatay na iti krus dayjay kinarugit dayjay kinamanagbasol dayjay sipnget nga agnanaed iti puso iti tunggal may sa kada tayo winaknitan na dinalusan na babaen iti napatag nga dara na. Absat ko iti Apo, does your heart or is your heart kunak kuma ready? Does your heart have a room for the coming Savior who is to be born? Adda kadi lugar ni Apo Dios, ni Apo Jesus ditapusom para iti iay iti manubot iti mangisalakan. Habsat ko iti Apo, no ang pag-aammo tayo dito inya, jay Luke chapter 2 verse 7, kunana ijay nga there was no place for them in the inn. Iti panakaipasngay ni Apo Jesus ni Jose ken ni Maria nagsapsapol da iti mabalin nga pagdagusan ngem awan iti lugar nga naipaay kada kawada. Malagip ko daytoy Las Posadas akunana, no? This is one of the many Christmas traditions which began in 1587 in Mexico and continues to this day in many countries. Las Posadas. Ano rito Las Posadas? The word posada means inn or a place of lodging. Kumalagip ko nga di high school because I went to a Roman Catholic school, tawampay ti public high school, ilimi idi, I played the role of Joseph. Ket kadwak ni Maria, nga napan kadagiti na duma-duma nga pagtaengan, ket adda malagip ko daytoy nga linya iti kantak nga kinantami tangamin imbes nga isao ikanta kunakket mahal na Ginoong may bahay kami ay nagbigay galang ang aking Maria'y magsisilang sana ay mayroon matuluyan. Tapos sumungbat mo't di makinbagi tiin. Ay, wala kaming awan ti lugar yun dito eh. Aging gana nga rod nga tinapasamak nayanak ti manubot iti maysa nga kuluong. Habsat ko iti Apo, this tradition, Las Posadas, at dapay laing nga mapaspasamak kadag iti na duma-duma nga paset iti nasyon. Kat ti saludsod, at da ka di lugar ni Apo Diyos di tabiyag mo. At da ka di pagtaingan ni Apo Jesus di tapusom. Well, kakabsat ko iti Apo, no kitkitain tayo dito ni Apo ni Maria kunakuma, idi imbaga ti anghel kenkwana daytoy impakaam muna na bigla ay nasurpresa isuna. Ngem makita tayo nga adda lugar ti manubot ken dayen ay pakamu kenkwana iti puso na. Taapay numampay kunana kasano nga mapasamak nga daytoy ken maysak nga birhen. So, this is contrary to biology, the principles of biology. How can a virgin give birth? Awan sinungay ti mamati. Ngem, nagpintas ti sungbat, umayto ti nasanto nga Espiritu Santo, ket kunana, ijay ito nga agsikog ni Maria. San laing nga dayjay? Kunana pa iti anghel,
ti tao sa imposible da ito'y. Ngem, ken ni Apo Diyos awan ti imposible. Agpaiso. Awan iti imposible ken ni Apo Diyos kakabsat ko. Uray kadatayo kadagitoy nga panungan. Nukit kitain tayo, kasano kuma nga maisalakan tayo, kasano kuma nga maaddan tayo iti pamakawan iti basol ket agtultuloy iti kinasukir, agtultuloy iti panagaramid tayo kadagiti maikontra iti pagayatan ti Apo. Well, to man this is impossible that God will come and forgive us. To man this is impossible that God would even give His only begotten Son to be our Redeemer and our Savior. To us, that is impossible. That's contrary to our experience. That is contrary to our life. Contrary to reason. And yet, kunana, ti tao ado ti imposible, ngamkin ni Apo Diyos awan, iti imposible. Inted na nga rod ti manubot, daytoy nga impakaamuna nga umay amang isalakan, ket ni Apo Jesus iso iti mamakawan. Iso tinangdalos iti biyag mo, tapno maadaan kay ti biyag, ngagnanayon. Kabsat ko iti Apo, imbaga ti anghel ken ni Maria, impakaamuna. Ti mensahe, iti may papan iti panakaypasngay ni Jesus ang mangisalakan, ket naipakaammo ken ni Maria, babaen ti maysa nga anghel. Kakabsat ko ita, ti Diyos, da kayo ken ti siak isumit iti namnamain na ken usaren na, tapno daytoy nga naimbag nga damag nga impakaammo iti anghel ken Birhen Maria, ket mapanmet ken maamuanmet dagiti sabsabali. When adu dagiti mabalin nga kunatayo, isagsagana tayon. Adu dagiti mabalin nga kunatayo, di kunak pakaringguran, pakakumikuman ti tunggal maysa kada tayo, tapno ti ammo tayo ket naragsak ti panang celebrar tayo ti Paskwa, dagiti taraon, dagiti sagsagot, ngem kalpasan da ito ngay. Anya ti mapasamak. To many people, the 24th or the 25th of December brings so much happiness and joy. But after that, kunada, it's back to normal. Ngem, kunakmet kada kayo. Kadagitoy nga tiyempo, kapintasan nga sagot, kapintasan nga maibingay tayo, kadagiti sabsabali, ket daytoy ket agpaot, anya dayjay, iso kuma iti panang bigbig, nga ni Apo Diyos, usaren naman iti tunggal maysa kada tayo. Da kayo ken ti siak, pastor man, membro man, ni Apo Diyos, usaren na ka. Tapno ipakaammumet iti naimbag nga damag, iti umay, iyaay, iti manubot, iti iyaay, iti mangisalakan ni Apo Jesus. Ket usaren na kangarod, tapno ipakaammom daytoy kadagiti sabsabali. When nabalin nga usaren ni Apo Diyos manandagiti anghel, ngemhaan na nga pinili no diket da kayo kanti siak iti usaren na ita. Gapuna, ulitak manen, manulaing ngaldawen, Paskwan. Ngem sapay kuma, kakabsat ko iti Apo, tati celebrations tayo iti Christmas. Saan laing agpatingga kadagiti taraon, saan laing agpatingga kadagiti mainom, saan laing agpatingga kadagiti sagsagot wenno regalo nga awaten tayo, nang nangruna kuma, ti panang celebrar tayo adda kuma ni Apo Jesus. Iti dayta nga selebrasyon iti Paskwa, tati Christmas awan serserbina no awan ni Kristo, no awan ni Jesus, ti manubot, ti mangisalakan, nga in kari ti Diyos, idi adon ala tawen iti naglabas. Kalpasan laing ti panagbasol ni Adan ken ni Eva, iti garden, iti Eden, sadyay, in karin ti Diyos, nga ited nanto ti mangisalakan, nga mangpisit iti ulo ti uleg, ket dayta nga kari, tinungpal ti Diyos, inaramid iti Diyos, babaen, iti panangipakaammo ni Gabriel, ken ni Maria. When dayta ti milagro nga impakaammo ti anghel, dayta iti milagro nga inkari ti Dios, ti panangipaay na ti manubot ken mangisalakan. Dayta ti milagro nga mabalin nga awaten tayo, numan pay ti panagkita tayo,
kasla imposible, kasla saan nga mapasamak. Ngem kas ken Maria, babaen metlaeng iti parabor ti Dios, ken babaen iti pamati, awaten tayo, patsen tayo, kuna tayo, kas ken ni Maria, maaramid kuma kanyak, akas insaom. Sapay kuma, ulitak manan, dayti nga Christmas, adda kuma lugar, adda kuma pagyanan, ti Diyos, ni Apo Jesus, ti manubot iti biyag mo, iti pagtayangan nyo, iti pusong. Tinagan ni Jesus. Amen. Tal na ti Diyos, amang dagiti so amin, na pan nakaawat, ay wanan nanto dagiti puspuso, kan pampanunot yun, manipod ita, tinggana. Amen. Naeta Diyos, amami nga nailangitan, kida ito yung agsapa apo den mi, itinaimpuswa na panagyaman ken ka, agsipod ta na imbag ka titunggal may sa kada kami. When apo Diyos, agyaman kami, iti panangipalagip mo manan, iti panakaipakaam mo, iti panangipaay mo, iti manubot, ket inusar mo, ni Berhen Maria tapno agserbi nga iso iti mangipasngay iti maladaga nga maawagan Jesus akayat nasa uwan mangisalakan ti sangalubungan. He will save His people from their sins. When Apo, thank you iti daytang ayat mo. Today as we are about to celebrate Christmas, dawaten mi Apo iti kanayon kadi nga panang kikadam ken panang bendisyon mo iti tunggal may sa kada kami uray pay Apo Dios kadag iti kameng paset iti familyami nga adayo kada kami aywanam ida akas panangaywan mo kada kami ket ipalubos mo kadi Apo Dios nga iti daytoy nga Christmas sika Apo Jesus kadi ket maipasngay kadag iti puspuso kadag iti pagtaengan tapno si kati agari, tapno si kati bigbigan, iti tunggal may sakas manubot, mangisalakan, manipod iti basol, ti jablo ken oray pay, ni patay. Tulungan na kami to have a joyful celebration and remembrance of your birthday, Jesus. When dagitoy, kenda dumapay, dawaten mi, kararag mi, tinagan na po mi nga Jesus, manubot ken mangisalakan mi. Amen.
Awaten nyo ti pamindisyon ti Apo babenda ito ay adipen na. Ti Apo bendisyonan na ka ken salimet-metan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka. Kadikan na ka itital na. Amen. Amen. Amen.